masak setiap hari lebih enak ganti-ganti. Nah ini daging ayam sama masak usus ya. Daging ayamnya direbus dulu, sayap sama dadanya, dan terus digoreng. Bumbunya ada lengkuas, ada jahe, ada bawang, ada bawang merah, bawang putih, daun bawang, minyak, dan penyedap rasa bumbu ulian micin ya. Itu lebih enak kan guys, masaknya ini usus digoreng.